Bono ang khoma ma sainai. Mani karon bubagrano go back ni nang mai mi. Mani karon Hill RD Block ni Tiprasa rao press meet omo phaimani ortho khe kma hinkhe, miyao media rok dingo chwng nuk sokmani, Khumulwngo TPF rok rally bram khaimo o, brani andolon khe tini slogan rimo ma o chwng bari khe hamya wngha. Chwng abono TPF rokno bari khe condemn ma khaio. Mani hinkhe brang samung tangmo bari khe chini Tiprasa ni bo panda o bul samung tangmani khe chwng ma tongo. Nini thwi, nini bahai, nini bongso jati, kungbara bai kungbara. Abro brani slogan no bari khnathok ya. Abro brani slogan no chwng ha yamo khe kma hinkhe, tini illegal migrant Bangladeshi go back hinma o brani slogan change khe phi mi, Pradyot Kishore go back hinwi brang himo. Abo chwng bari khe bwkha saha. Mami hinkhe, mami bo chini bubagra ekjon habagra, 184 bongsini, bongsoni ekta chini msu thang tongkho chini bubagra. Bini ha, bini raijak se. Abono mani karono bono go back mai mo ortho. Ekta proshno tor tongo bro. Mangmani karono bo ekta TPF ni dalal. Brangni illegal migrant rokni dalal brang phaimse. Chwng thang mano nai maya de. To chwng Tiprasa rok, sara Tiprasa ni sa tin Tipra bisingo. Tini chwng Tiprasa rok thangsa sei. To 90% chwng thangha sei. Bono nai maya ye nang chini divide and rule policy apply khen chwng de. Bono nang khoma ma sainai. Mani karon bubagrano go back ni nang mai mi. Mani karon nwng tongnai khe nini line tongdi. Mami Tiprasa, Tiprasa no nosto khe khe tong phai biye to. Bono tini khe khoma sai nung tho. Abo bono dongkhok sanai pho. Bini kwbang mung ha chwng siya. Khoma sai nung tho bung. Sara Tripura tao khanang to Tiprasa rok. Nang TPF rok samung tangmung ma boni khe jati bai han khe samung tangmo. Jati bai han khe samung tangkhe sacrifice khe di. He? No sacrifice de khe hal jati khe? Ma sacrifice khe la. Ne rang sa bai hala. Han khe sa nung sacrifice khe bi hala. Kok tor tor saye. Nini tongmung chamung nini character skam nang gani. Ha bai jati no mai han khe maya nango, hiyongma nango, halama nango, jomsingma nango. Bubagra le khoma sai se phaio, su khe sorry phai phi tongo. Abono se nang dungkho sa phio. Bakha sao tuk Tiprasa rok. Abo bai da khoma sai nung tho. Bung le tongnai tini krung liya. Keha no bo juda khaiya. 19 ta dopha no mung thang khe nai tongo. Chini khao tongo. Kaham bai hamya no chwng pa sio. Army TPF rok thangha nong phaide khe phaide. Phaiya khe nang line no phru khe tongdi, nang chama phru khe tongdi. Chini Tripura o chwng Tiprasa rok sa rape khe ha. Justice de mai, maya. Tini krung riya. Nsa ang thwi ha, justice de mai, maya. Chini hasi lamo, tini krung mai, mai, maya. Thang ha ne nang man bo ye chini bubagra le. Pot da ya ye, hasi khlai khok phai ye. Chini Greater Tipraland bo ye bula andolon khe ye. Tini tong bai se. 2026 delimitation phainai. Abo chwng mai no re timo phano sai bu tikrayo. Tini nang TPF rok bubagra ni mukti krai rimo, nang krai nai nang pho. Bwskango. Chini Chwsai Isor tongo. Bakhan. Borok no Isor nai maya. Tor borok no Isor nai maya. Tini khudro bai maya momota borok no se Isor pho twi sanai. Ang bai 100% chini Tipra Motha bwskango tere ai nai. Ang bai nang tini khai khoma sai phai de, thangsa o phaina khe phai de, phaiya khe phru khe tong di. Chwng no khe nosto ta khesti. 70 bosor chwng suffer wngha. CPM bai thungjak, BJP bai thungjak, Congress bai thungjak. Sleha. Tipra Motha. bai tini Tiprasa rok educated borok bangha. Chwngbo bukaya. Thunga siya, football haiya chwng. तेरी उंगलियों से जा उलझे। सनम, मोहब्बत की कसम।